Danqtaf jawr-eu aqdui aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui aqkaq tsawrjeuq, zawr maqmuiq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui aqkaq maernmr, laqkhaq caer-eu aqyawf keuvlar ngae, tiqkawv lof-aer daef-eu ma, aqdui aqkaqzaq, aqtsaq tae tsaq haw nae, nuima guvlar khoer, tanqdiq noeqlaer tae-eu jir-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr hawqgaq maqdur khawf, toeqpiq tserzir zircof tiqghaq taef ma. Tiq maernmr tiqpaeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui aqkaq maernmr, laqkhaq caer-eu aqyawf keuvlar ngae, tiqkawv lof-aer daef-eu ma, aqdui aqkaqzaq, aqtsaq tae tsaq haw nae, nuima guvlar khoer, tanqdiq noeqlaer tae-eu jir-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui aqkaqzaq, aqtsaq tae tsaq haw nae, nuima guvlar khoer, tanqdiq noeqlaer tae-eu jir-awr, zawr maqmuiq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq noeqlaer tae-eu jir-awr, zawr maqmuiq danqtaf gawqjawq. Zawr maqmuiq danqtaf gawqjawq. Zawr maqmuiq danqtaf gawqjawq. Guiqlanq huiq ma. Tiqcawq tiqpyaeq deuq tanqpuq tanqdzeur ngae, zaq oe zeur dae ya jaq ma laq. Kuqbawr zaqyo kuqma za-awr nae, oeqpaq oeqma sanr ma laq. Baq oe-eu nawr ngaq dawqcawq puq lar ngae, boeqboeq lufluf bae bideuq yawsanr ghaq-or, shaqdawq baw-eu ngaq dzoer byov paq ghae nya. Aqyaer yaergaq nae arsiq siqlar maqbaw-eu aqyoeq, aqjeq ghae-eu bae hawq nae bishaq-eu le. Barshuir bav-eu shir-awr mirtsaq yadeuv khawf, ngar ghaqshaq bae taef maqngeur-a laer ni-a nawq, daefle nar jeq guiqlanq taef-a. Or, tserkanr pyur-ir ngae garkawv shar-eu, yawshaq shur shur-ir nya nawq-iq, tsawrhaq maqmawr gar kawqlanr aqcaf bav-awr nae, byaqdmr-anr gar heu-awr nae shirpaq-aer mya. Yawqha nav-euq saqmaqle guiqlanq huiqma. Jawrdanr daejeq duimeuq ngaq khaq jawrkhanq, lafkeuv ngae maernmr deuq laqkhaq caer mae. Siqmuiq jav gar ngaq jeq puq mae, ghaeqmuiq lawr jar sawr-eu mae de. Khawqdmq pawqjur khoerceuq ngae pyur deuq, jeq muiq miqjav zaqnyiq khanq te. Smrmir or nae seule-eu aqkaqzaq deuq, nuighir anr-eu aqjeuq aqca le de. Jeq ghoe jeq jawr maernmr ma de, aqdui gar janr tiqgar taf ma. Nawr ngar le maqbi pav miqcawq yawcawq muiq gar cawq-or, maeqbawq ghoer mr ma laqcav cav. Or, khofshuif khar tanr bae larkeuv nae yawr, tsawrjeuq nanr keuv ngae mawf taf ma. Gaq yawr de, yawqghaq nav tanqdiq boe loer cae laer uiqni, gar nyaef nyaef luf-eu maernmr-or de, nuisar ghae-or luf. Smrmir or nae seule-eu aqkaqzaq deuq, nuighoe anr-eu aqjeuq aqca le de. Jeq ghoe jeq jawr maernmr ma de, aqdui gar janr tiqgar taf ma. Nawr ngar le maqbi pav miqcawq yawcawq muiq gar cawq-or, maeqbawq ghoer mr ma laqcav cav. Or, khofshuif khar tanr mae larkeuv nae yawr, tsawrjeuq nanr keuv ngae mawf taf ma. Gaq yawr de, yawqghaq nav tanqdiq boe loer cae laer uiqni, gar nyaef nyaef luf-eu maernmr-or de, nuisar ghae-or luf. ใจ มันสังกะตายกับรักที่น่าเบื่อ Let's go. มีความรักกับเขาสักที โอ้ ชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจ ก็เพราะว่าเจอผู้ชายไวไฟลวดลายให้เราเจ็บช้ำ คงต้องโทษตัวเอง ออกเซ็งเซ็งเซ็งที่ไปถลำ ไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆ แทบทนไม่ได้ ให้มันพอกันที นี่ไปกันไม่ไหว อกหักไม่ยับก็ตายไม่เห็น worry อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื๊ดสักหน่อย อารมณ์บ่จอยก็เลยมาตื๊ดสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมา มา มาตื๊ด ตื๊ด ตื๊ด อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื๊ดสักหน่อย อารมณ์บ่จอยก็เลยมาตื๊ดสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมา มา มาตื๊ด ตื๊ด ตื๊ด ความรักจะช่วยมาตื๊ดดีกว่า ตัวน้องเป็นสาวถึงคราวอกหัก เจอป้าจายวอกนักหลอกคือฮักตายใจ ก็จ้างมันเต๊อะ แค่ป้าจายหลายใจ ก็ต่างคนก็ต่างไป ตัวใผตัวมัน อกหักมาครั้งนี้ จะบ่ทุกข์และจะบ่โศก อันนี้ก็โยกโยกโยก ให้โลกมันสะท้าน เพลงแดนอัดตืดอัดตืดและอย่างนี้และตึงบ่ปานและท่าใผท่ามัน เอ้า เต็มที่ Don't act like you forgot. I call a shot, shot, shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well enough. Better hit my block. He better hit, he better hit, he better hit, he better hit my money, my money, my money, my money. Better hit my money, my money, my money, money, money. Better hit my money, my money, my money, my money. Better hit my money. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Like you should. Don't act like you forgot. Bitch better have my money. yawqjeq de, ardov yaqbaq nar, ngaq bae tawqlaf le ghaq, ardov sanr, yawhuiq yawmar heudeuq bae lafkhawf taev naeq shar. Guiqlanq ma de. Dawqmuiq bi-anr aqli laer yasiq nmr, khoerngae baq nyiq dov-anr maqya lawq. Nawq-anr keuvler ngae nan siq taef dov, ngar maeqshi nawr taef maqngeur jeq ma. Tiqnan tser noeq noeq ghawr tser dur duq lar ngae, nawq pyawq yamawr nmr laeq dur, nawq tersaq yargar nmr laeq dur, maqmawr heughoe nawq-anr dov ma. Aqgeu gar ir garkawv nawq nar hawq le. Tiqkawv lof car ma de. Dawqmuiq bi-anr aqli laer yasiq nmr, khoerngae baq nyiq dov-anr maqya lawq. Nawq-anr keuvler ngae nan siq laf taef dov, ngar maeqshi nawr taef maqngeur jawr ma. Tiqnan tser noeq noeq ghawr tser dur duq lar ngae, nawq pyawq yamawr nmr laeq dur, nawq tersaq yargar nmr laeq dur, maqmawr heughoe nawq-anr dov ma. Aqgeu gar ir garkawv nawq nar hawq le, aqgeu garkawv nawq nar hawq yawq. Dawqdzar heu bymr bof-eu ghaq nar, ardov gaqdzor nae bof-a de, car ghaq nar ngar ma lawr. Heugar heupov nar, ardov gaqdzor maqlar nya-a. Aqyawf nae bof-eu mirnae aqyawf lafkhawf tiqpov nae naeq sher. Yawqghaq navluf-anr nuimuiq ma. Nar, iqnan ardanqbae lof-aer lawr. Tiqkawv lof car de. Aqsur aqsur car nya-aer aqlaf baqdir sher. Lafkhoer pov tae sher. Nyiq ngaer baqnae gaq-euq ghaq-or, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr bifnya, baqshuir mawr miq bifnya tser le muiq-or. Baq tser ma tser le ghoe-or. Baq tser tser nar baq muiq ma, ghaq nawr tiqnan ngar laeq yawlar taef-a. Aqghae maqmuiq yawqnav yawdoer khawf, tiqnan ngar laeq yawlar taef-a. Khoerngae khoflar ghaq tiq ghaq lar taef-a, nymr pov arkuv laer lar maqde. Ardov bawjuif ha-awq guiqlanq huiqdui dui mya-awq. Ardov yaqbar-awq guiqlanq dui dui mya de. Nyiq ngae baqnae gaq-euq ghaq-or, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr byaev nya, baqshuir mawr miq byaev nya lor. Nyiq ngae baqnae gaq-euq ghaq-or, maqgar navni ngaq nawq byaev-euq maqngeur, aqnyir nawr daef gaq luf le. Yawqnar navluf nawq daef noeq nya, nawq-anr bae ngar noeqdov laf-eu nar, zaq ngae dawr ngae khawf maqkuir nya. Baq tser taq tser le muiq-or. Baq tser ma tser le ghoe-or. Baq tser tser nar baq muiq ma, ghaq nawr tiqnan ngar laeq yawlar taef-a. Aqghae maqmuiq yawqnav yawdoer khawf, tiqnan ngar laeq yawlar taef-a. Baq tser taq tser le muiq-or. Baq tser ma tser le ghoe-or. Baq tser tser nar baq muiq ma, ghaq nawr tiqnan ngar laeq yawlar taef-a. Aqghae maqmuiq yawqnav yawdoer khawf, tiqnan ngar laeq yawlar taef-a. Baq tser taq tser le muiq-or. Nuima ghaqcir tanqtanq-eu mirnae dawqcar ghaq tiq maq nav laer ghaq iqbax taqnaeq laf de. Dawqcar beu aqjeq dawqcar maeqshi nya-iq ngaer-euq paq yar siq. Lar ngaq teu lar ngaq ngaq pyawq nar hawkawv taef. Myar Aqnuiq maerjawr lavcawv naqbawr ngar bawqcawq. Tsawrghae doekawv ni nuima lawnmr muiq maqnav de, nuimuir ircuf lavjuq le. Nuimuiq ma laer muiq yawlaeq dawr gar aer deuq aer, maqmuiq caer keuv muiq maqdaq caer keuv daq, tsawrhaq yawkhav aer deuq yadaq-awr, tsawrhaq jancar khaqsaq mya. Aerkhof ma laer dur ngae khawf, saqmir canlof beu. Coeqghaq baqmir dawqtmq maqyaer mya ngaq khaq. Paqdiq paqcaer khawf, aqcawq hawsiq taef-a, kaqghaq baq saqbeur maqtaf ngeur lawq mya. Yawhaq ma laer noeq, yawhaq par mr beu gaq ngae, maqmawr kuir tov noeq, maqnoeq nar-anr noeq, uiyoer tsuir miqtmr-eu maqnaq-awr, irsmr bar nae ngaq saqsaq. Tiqpov par taev siq. Aqkar nae sanq-eu nav miqcaer taev le. Uqmyani lar de, uqmyani de. Maqmeuq-eu aer par lar siq. Yawqghaq nar, ghawqmya jir-awr nae de. Tiqjav pi nae lar-euq maqlar dawqcar. Ngaeqsaq nar ngaeq beu taeq nae jir par guv caw. Naeq ghae byaerlof-aer dui caw Miqyaer ngaer paq nga. Kuqkaq caev-eu khawf dawrlawr yoeq caw le, yawqghaq gaq jaqlaer laer dawr par baw mya. Parsaq gar parya, ghoeqcawq khar mawr ler-eu deuq jir, maeqmov bi heu nawq, zaqdawq dawr dui nya, gar byov nya, nmr gar byov ghae paq-awr, coeqtur ghae nae siq paq nya-e. Nawmaf nmr jov ghae ngaq nae gur cuiv maqguv, yawqha nuima-anr narkhan taef-aer janrlawq nga. Yaboeq gar kuir tsawrgeuq tsawrhaq tsawrhaq maqgaq, jaq maqjav ghaq manr manr nmr khanqsiq nga. Hawrjaq jar jawrkawv, hawrjaq mar laer jir maqcawr, kuiqlof-aer dur nya nawq, saqdawq dawr dui nya, tiqcawq mawr cawq myavnuiv taef ngaq-awr, civ-aer yawjawr maqtawq nya-e. Yawma muiq-eu nawr myavpyawq, yawma taqler nawr jawrghae teu, pawqluf aqyaer tiqyaer lof-aer dur nga. Mqtav byaqluf hageuf-anr dur lawr nga-ir. Yawma poq muiq-eu aryaer arbawr, byaqma arjir yeur yeur-aer jur byawluf-eu, nyoeq-ir aryaer tiqghaq-iq maqgeuf mawf-a. Pyawqnaq muiq-eu aqbur deuq-or, teulof durni yawmuiq paq-aer sharnoeq maqlaer-ir. nawr myavpyawq, yawma tsaqler nawr jawrghae teu. Pawqluf aqyaer tiq yaer lof-aer dur nga. Mqtav byaqluf hageuf-anr dur lawr nga-aer, yawma pawqmuiq-eu aryaer arbawr, byaqma arjir yeuryeur-aer jov byawqluf-eu, nyoeq-ir aryaer tiq ghaq-aer maqgeuf mawf-a. Pyawqnaq muiq-eu aqbur deuq-or. Maqlaer-ir mirnae sharnoeq de. Noeqnya siqnya lar ngae tiqjawr-aq, myaqbi durni ngoerngoer ya sharnoeq. Nawr tiq ghaq pyawqnaq hawr nae nuima maqdur lawr nga. Nawq-euq nuima yawr-aer myav ngar, haqpuq haqmawr le aqli-anr bae ngaeqcawq mawr-eu aqbur lawr nga. Yawqha navluf nuisar hawluf, pyawqnaq hawr nae nuima maqdur lawr nga. Nawq-euq nuima yawr-aer myav ngar, haqpuq haqmawr le aqli-anr bae ngaeqcawq mawr-eu aqbur lawr nga. Yawqha navluf, dawqcar armyov nae bof-eu mirnae, ngar tiqpov khawf maqya car hawr mirnae, car banq nya lawr. Yawqha navluf yoeqbar pyaeqnaeq laf. Yawqha navluf nuisar-euq luf. Yawqha navluf guiqlanq huiqma. ยินดี ขอบใจค่ะ Yaerganr keuvlar nar, aqnyoq dzanr dae ma tser-ir ma. Uqshawq javlar nar, mqtsuif zanr keuvni, computer taeni, laejae luf-eu ardov ni taqni. Tsawrgaq keuvlar nar, yaerkhof pirhaw caer yaer yaer-ir ma. Tiqlanq yaer jir nar, tiqlanq par yaer ma. Yawdoer maqdeur ni, laejae luf-eu ardov ni taqni. Jawrlaf jawrlaf dovlar shawr, daema khawfni mrleuv shawr, pyurshuir khawfni povleuv shawr, aqyaf khawfni kuirlar shawr, aqda aqma-anr bae aer-eu hawr, miqyaq shar-ir ma. Duidui duidar lar dar, duidui duidar lar dar, duidui duidar lar dar, duidui duidar lar dar. Yaerganr keuvlar nar, aqnyoq dzanr dae ma tser-ir ma. Uqshawq javlar nar, mqtsuif zanr keuvni, computer taeni, laejae luf-eu ardov ni taqni. Tsawrgaq keuvlar nar, yaerkhof pirhaw caer yaer yaer-ir ma. Tiqlanq yaer jir nar, tiqlanq par yaer ma. Yawdoer maqdeur ni, laejae luf-eu ardov ni taqni. Jawrlaf jawrlaf dovlar shawr, daema khawfni mrleuv shawr, pyurshuir khawfni povleuv shawr, aqyaf khawfni kuirlar shawr, aqda aqma-anr bae aer-eu hawr, miqyaq shar-ir ma. Jawrlaf jawrlaf dovlar shawr, daema khawfni mrleuv shawr, pyurshuir khawfni povleuv shawr, aqyaf khawfni kuirlar shawr, aqda aqma-anr bae aer-eu hawr, miqyaq shar-ir ma. Sar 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 sar. Or, yawngeur gar tmr nya-aer yawqha yawqha. Noeqhoe dovlar nar garhu ba, ngar nae yagaq ghaq-or laer. Noeqhoe mawrlar nar ngar tirghaq, yawzaq keuv keuv-aer saqle. Naef shuiqdawq muiq nuiganr, jaqmyawf bimya-eu aqbur ghaq. Hawsher nymr nar ngaq-anr byaeq yaq sawq. Haqpuq le-eu arli-anr nawr ngaeqcawq iq mawf nga. Haqmawr le-eu aryaer-anr nawr dzawgeuf-ir mawf mir. Naef shuiqdawq muiq nuiganr, jaqmyawf bi Hawsher nya-eu aqbur nya. Hawsher nymr nar ngaq-anr byaeq ya saq. Teqteq tiqbyawr mawr, nawr teq nawr pyawr maqdur, pyurshuir maqjav, aqdov-anr yawdzanr saq nya. Nawr pyawq maqmawr nar, jawr ngae maqsar nya. Uqcif uqle kawvni yurdzaq maqdmq nya. Guiqlanq ma, guiqlanq ma, guiqlanq ma de. Uqcif yur-awq, yurdzaq maqtmq-ir-a laer aqbur teu Miqyaer mawr nar de. Pyeuf-eu dawqcar tiqpyaeq nar de. Noeqkhoeq dovlar nar, garhu baq ngar nae yagaq ghaq hawr-laer, noeqkhoeq mawrlar nar, ngar tirghaq yawzaq keuv-aer keuv-aer saqle. Maeqshuif dawqmuiq nuiganr jaqmyawf bif nya-eu aqbur nya. Hawsher nymr nar ngaq-anr byaeq ya sawq. Teqteq tiqbyawr mawr, nawr teq nawr pyawr maqdur, pyurshuir maqjav, aqdov-anr yawdzanr saq nya. Nawr pyawq maqmawr nar, jawr ngae maqsar nya. Uqcif uqle kawvni yurdzaq maqdmq nya. Teqteq tiqbyawr mawr, nawr teq nawr pyawr maqdur, pyurshuir maqjav, aqdov-anr yawdzanr saq nya. Nawr pyawq maqmawr nar, jawr ngae maqsar nya. Nuima lavcawv aqbur lawqnya nawr. Aqsar nae ciqlaf-aer heu, yawqha